Dohot Ompu Gilbert Doli, hugoari amang i goarna Jurangga Nainggolan. Di tanggal 23 September 2023, marulang tahun 80 tahun. Hami naeng wawancara tu Ompu Gilbert Doli, pengalaman nasida mangaranto dohot merintis usaha PT Padimun Golden, dan ini menjadi grup. Horas, Amang. Horas. Mauliate tingki ni Amang dibalas Amang hami wawancara. Amang, hubege Amang na jolo justru awalna di Siborongborong do. Olo. Boi do ceritahon Amang sebelum ro tu Jakarta? Olo. Memang au sekolah na jolo, sian mulai ala orang tua niba pegawai negeri do, bapak do pegawai negeri, ya marpinda-pinda do iba sekolah na jolo tong. Sian Dolok Sanggul awalna, Olo. Pinda tu Sibolga, Olo. Pinda tu Barus, sian Barus muse pinda tu Sibolga, Olo. Sian Sibolga sahat tu Siborongborong. Jadi Sibolga do au anggo SMP. Oh. Tamat di Barus SD. Oh. Alai hulanjuthon ma SD muse tu Sibolga. Sorang di, Sorang au di huta di Onan Ganjang. Ima Huta Julu, Huta Julu te goarna? Huta Julu Onan Ganjang. Oke. Jadi, tamat sian SD HKBP Sibolga. Olo. Lanjuthon ma SMP di Sibolga, SMP Negeri 1. Olo. Habis i tamat au nga di Siborongborong natuatua i. Oh. Las di Siborongborong ma au SMA. Oh. SMA Negeri Siborongborong. Sada dope tingki SMA di Siborongborong. Oh. Alai ima huroha situasi. Olo. Situasi. Agak memang agak adong do saotik nakal niba. Jadi kelas 2 pinda ma au tu Medan. Oh, gabe tu Medan ma sikola muse. Medan ma SMA. Oh. Awalna SMA Negeri 2. Oh. Alai nunga kelas 3 muse pinda ma tu SMA Negeri 5 di belakang PON. Olo. Di belakang PON. Ba, tusi au di Medan, di belakang PON, ba godang do angka, aha, angka dongan, angka preman-preman disi. Olo. Jadi, terganggu ma parsikolaan niba. Alai pas ujian SMA, dohot dope ujian. Ba, talu ma SMA ndang lulus. Sanga muse marjalang iba. Olo. Marjalang sahat tu Pekanbaru, doli-doli. Nung tamat SMA, nung so lulus SMA, alana mabiar iba mamereng natuatua i ala so tamat i. Sian Bukittinggi do awalna. Oh. Sian Bukittinggi adong tulang disi marga Silaban. Jadi, tulang marga Silaban on, aha do, partiga-tiga karet. Oh. Antara Pekanbaru dohot Bukittinggi, alai dikirim via Padang ma i. Olo. Mambantu tulang on ma i tong disi. Oh. Maraha karet on. Hami ma mambuat Pekanbaru, dibuat sahat tu Padang. Olo. Padang, dikapalhon ma i manang na tu Singapura. Oh. Olo. Singapura dijual tong au. Alai songon i ma peristiwana. Pada suatu saat, bosan ma iba huroha na di aha on, Tebing Tinggi on. Na di Bukittinggi. Oh, Bukittinggi, Bukittinggi. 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 Permisi ma tu tulang, tulang Silaban on. Oh. Mulak ma jo au tu Siborongborong. Oh. Mulak ma tu Siborongborong. Margaul ma Siborongborong. Oh. Gabe aha ma iba disi. Adong hian tinanda direktur ni Sanggul Mas, Olo. Marga Samosir, si Saulim goarna, alai gelarna si Gila, imana ma direktur utama ni Sanggul Mas pada saat i. Oh. Diangkat ma iba bage agen ni Sanggul Mas di Siborongborong. Oh. Nung agen ni Sanggul Mas beberapa tahun di Siborongborong, las kawin ma disi dohot inanta boru Silaban. Oh. Taon 70. Mangalua do hami tingki pangalua pasupasu ma di Huta Julu, di huta ni Ompu. Tanggal 5 bulan 7 taon 70. Santabi, Amang, hubege sampe ditolak keluarga Silaban do tingki ni pernikahan. I do memang. Jadi na mangalua hami, ndang pola aha, simatuangku rupani tar aha do. Ah, palompon. Iba na rohana roha. Sanga do naeng ditarik. Oh. Alai i ma perjuangan ni inanta. Ndang adong boi tarikon mau molo naeng boanonmu, boan ma uluhon anggo dagingkon nga rap dohot helamon ninna ma. Jadi ujungna aha ma, mardame ma muse ujungna. Oh. Gabe aha ma, gabe mangadati ma hami. Oh. Bulan 7 na mangolu i, bulan 12 nga mangadati hami. Oh. Mardame. Jadi i do jelas borong-borong ma hami. Sorang ma taon 71. Iya, anak pertama Sitinagan. Oh. Taon 72 muse sorang ma si Gibson. Olo. Taon 73 sorang ma muse si Ito, si Uli. Olo. Olo. Jadi sahat tu 74, ro laengku siangkangan, iboto ni inanta. Oh. Tu borong-borong halak au i laengku si nomor lima. Oh. Disi. Diajak lewat ma au antong ro dohot tu Jakarta hapa. Oh. Las dohot do rupani na tua-tua i tingki simatuangku doli. Olo. Tu Jakarta pardalani. Sahat ma Jakarta. Songon i lambat keliling-keliling. Hape anggingku dison si John Peter. Oh. Nga aha, pada saat i wartawan ibana. Wartawan. Pala tudohon ni amang ate. Ah, pala na hutudohon. Olo. Wartawan ni Sinar Harapan. Olo. Pada saat i adong dope tingki aha, hubunganna tu angka pejabat, oh. Instansi-instansi. Olo. Na wartawan ibana, oh, kan. Jadi sanga ma jo adong kan Undian Harapan na jolo. Olo. Masuk ma au tusi tu Undian Harapan i, gabe mangirim berita-berita ni hasil ni Undian Harapan on tu aha, tu angka surat kabar-surat kabar na di Sumatera Utara. Oh. Hasil ni Undian Harapan on. Oh. I do awalna. Be, ndang beberapa lama, adong ma manawarhon sada perusahaan tu anggingku si John Peter on. Oh. Uli Sejahtera Jaya. Olo. Par-DPR do ahana. Na par-DPRD hian. Olo. Pala lele na marga Silalahi. Olo. Diangkat ma ibana gabe direktur utama ni PT Uli Sejahtera Jaya. Jadi, rap ma hita bang dison ninna, ba rap ma hami tong mengelola perusahaan. Oh. Bagak marhasil ma pada saat i, adong karejo-karejo antong di Jakarta, baru dope si tingki. Pada saat i, Ali Sadikin dope gubernur. Molo Undian on torus do mardalan? Ndang be. Oh. Aso be oto sen. Oke. Nunga adong pe perusahaan, ndang be, ndang be. Oke. Jadi, begitu aha, mambuka ma anggingkon PT baru. Oh. Pisah ma ibana sian Uli Sejahtera on. Olo. Juga mana ma PT Marlangko. Rap ma hami jadi Marlangko on beberapa lama. Oh. Alai habis i, taon 75, taon 75, na, ndang sataon dope, na hubuka PT Padimu Golden on. Ya, taon 75. Aha do makna ni goar i, Bapak? PT Padimun Golden. Boti. Ia goar ni anakku siangkangan on si Ginaga, Ginaga Padimun Golden do. Oh. Oh, jadi Padimun on sian simatuangku do i. Olo. Padimu-dimu on. Olo. Ginaga on sian bapa. I do i. Jadi Golden on na tinambaon ma on. Olo. Mas. Jadi papungu-pungu mas. Olo. Tarima. Padimu-dimu on do. Olo. Sebetulna jadi papungu mas i do na didok Padimun Golden ma. Oke. Ina perusahaan. I do. Jadi dimulai Bapak ma mardalan PT Padimun Golden on. Olo. Boha ma mulai, di dia ma kantor na parjolo? Parjolo sahali sabotulna di kota do kantorna on, adong do kan. Di Glodok? Daong, di Mangga Dua. Di daerah kota i ma ate? Daerah kota ma. Adong kantor ni dongan. Oh. Nah, jadi rap ma hami markantor disi. Di apa, ndang pola huingot be nuaeng goar ni aha i, dalanna i. Jadi disi ma hami antong. Habis i nunga agak berkembang aha on, perusahaan on. Ba, markantor ma hami di Cikini on. Oh, tor langsung do tuson? Ndang, ndang. Oh. Cikini Raya 25 dope mangkontrak. Oh, di sana. Oke. Habis ma mangkontrak di Cikini Raya 25, berkembang ma, berkembang, berkembang antong kan. Oh. Ise ma diingot bapa tingki ni klien parjolo na mambaen karejo ni padimun on? Misalna instansi aha ma di karejo? Oh, na jolo, aha, adong dinas tata bangunan. Oh. Dinas tata bangunan istilahna. Pada saat i, halak hita muse wakil ahana tingki, wakil kepala dinasna, oh, marga Panjaitan, si Permi Panjaitan. Oh. Dung i dibahen muse abang ni si Permi on, goar si Gustaf Panjaitan. Oh. Kepala BAPEM on, aha, memperbaiki sude angka dalan-dalan, gang-gang dohot dia ma di seluruh Jakarta Raya. Raya. Oh. Disi parmulaan dope antong i, parmulaan berkembang dope Jakarta disi. Jadi mambuka do sian angka gang, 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 dalan. Perbaiki ma sude gabe denggan sude antong kan, ima BAPEM. Oke, Bapak. Jadi Bapak kan nangkin holan tamat SMA do. Kemudian boi memulai usaha. Aha do cara ni Bapak marsiajar mandongani angka jolma na berusaha asa boi torus maju usaha on? Sabotulna on do rupani basa-basa ni Tuhan. Memang tingki aha iba tong, tingki na parlompong-parlompong iba kan bergaul do iba. Olo. Tu san, hatop do iba bergaul tu san, tu san. Olo. Mangalului angka sewa dohot dia. Olo. Jadi sampe na mamborong on pe hampir mirip do tong. Olo. Bergaul tu san, bergaul tu san mangalului angka proyek-proyek. Olo. Jadi, sian mulai ke proyek kecil-kecilan do tong. Las pinungka, tamba otik, tamba otik. Songon i ma padimun on gabe berkembang ma, gabe beberapa perusahaan. Sian Pahepo Mas, tamba muse Padomu Litua, adong muse PT Kinagan. Olo. Kinagan Sohak Jaya, i do tong. Jadi gabe grup ma on ate? Gabe grup ma on ate. Oke. Saotik muse mulak ma jo hita tu cerita ni Bapa nangkin. Dung parjolo Bapa mangaranto tu Jakarta, memulai usaha. Kemudian keluarga diboan nandigan? Taon 74 au na mangaranto i tuson. Olo. Bulan, pada saat i manang na bulan 4 do hami na berangkat i sian an. Olo. Taon 74 akhir bulan 12 nga hualap inanta tuson. Padahal taon 75 nga hualap. Berarti sataon ma sorang ma siampudan i di Samboruboru, Serna. Ndang hubereng. Ndang bereng bapa be ate. Taon 75 ma sorang i. Habis i ro ma mangalap nasida tuson. Jadi molo si sampudan i, ito sampudan i, metmet do be dibuat tuson. Wah, poso-poso do be hami tuson. Taon 75. Jadi nunga dibuat keluarga, nunga adong usaha, di dia ma mulai jabumuna na jolo di Jakarta? Jabu nami mangkontrak ma jo awalna di Cawang. Di daerah Cawang, di dia ma i? Di daerah Cawang, ima di jalan na bah, ada di Cawang ma i, di Sartika. Jonong, oh, Dewi Sartika, oke, olo. Dewi Sartika, olo. Jadi, habis i 2 taon disi, pindah ma hami mangkontrak di aha, di Manggarai on. Oh, Jakarta Selatan. Olo, olo. Kantor nunga di Cikini, Cikini? Kantor anggo pada saat i tong kantor di aha do. Tong pe di kota? Di kota. Oh, oke. Taon 79 nga mambangun jabu au tong, mambangun jabu di Pancoran, ima jabuta sahat sonari. Piga taon kemudian ma setelah mangaranto bapa boi mambangun jabu? Kira-kira 3-4 taon do i. Pak. Tahun 75 ma tong ma mulai marusaha iba, tahun 74 akhir kan. Tahun 79 nga mambangun. Kira-kira 4 tahun. Oke. Jadi, nangkin kan sada kiatna didokkon bapa kan mardongan. Mardongan. Termasuk di organisasi i do bagian ni asa godang relasi di organisasi. Mardongan. Bahasa ada paduahon. Bergaul, jujur, i do sebetulna na paling utama. Jala tekun mangula siulaon on i do. Pasupasu ni Tuhan ma, nomor sada berkat Tuhan. Dipatuli Tuhan jala rupani asa boi gabe denggan sude berkat Tuhan. Oke. Ceritahon bapa ma jo muse, kemudian kan berkembang, berkembang padimun Golden Group. Adong anak perusahaanna, terus dakdanak pe abang Kinagan dohot Gibson nga dewasa, boi ma mambantu bapa. Boha do tingki ni cara mangestafethon, mangalehon tampuk kepemimpinan asa boi ditorushon nasida usaha? Jadi, pada tahun 2005, pinda ma au markantor. Olo. Itu, alai tong pinda sian kota. Daong, sian nomor 25 hian do. Oh, di Cikini on ate. Jadi sahat ma tu son, tu nomor 19 on. Oh. Tahun 2005. 2005, adong pe halak na dua tong, si Kinagan dohot si Gibson. Oh. Dohot mambantu au. Alana si Kinagan on sempat do sekolah tong hami sian Bandung, sanga sekolah di son akademi komputer, dilanjuthon ibana ma tu Australia. Oh. Alai anggo si Gibson, tamat SMA, dibuat ibana ma jo di APP, Akademi Pemimpin Perusahaan. Habis tamat ibana sian i, rap dohot ma tu au ibana di son. Oh. Jadi, sampe sonari boi nasida manorushon usaha on. Olo. 2010 tong. Olo. Stroke ma au. Stroke. Jadi stroke on, tong markantor di son, alai godang markantor di jabu nama au. Dohot ma laho i jabu. Santabi, na gabe, na nung malum do nuaeng, Bapa? Nung malum do nuaeng. Oh. 2010 sanga do stroke, stroke ringan. Luar biasa. Alai markantor di jabu ma au, iba ma jabu di lantai 2 i, oh, kantor, alai tong do, ndang pinalua Cikini on. Oh. Kira-kira sampe tu 2015, 2015 manang na 2017 i, sangkut pulau i be. Digadis ma kantor on tu hita. Dibuat anakta si, ya, anakku si Gibson ma kantor on di tuhor. Oh, i do parpindahan ni gabelas di son ma menetap. Oh. Jadi sebetulna anggo inti ni na berusaha on, anggo menurut au, ketekunan do, jala kejujuran. Kejujuran, do, i paling besar berkat Tuhan ma. Olo. Alai sebagai pemimpin manang sebagai bos ma hudokkon, memimpin usaha on, boha ma cara asa anak buah tetap setia, tetap burju, dohot nangkin jujur mangulahon siulaon? Bah, kepercayaan do nilaian, na, oh, kepercayaan nilaian tong do ingkon radotan torus kan. Oh. Cara hata molo na marproyek on, habis nilaian, kepercayaan tu nasida. Ingkon tong do tetap, aha on, tingkiron nasida tu angka proyek-proyek masing-masing, boha do pangulaon nasida, denggan do. Itu tong sada. Jadi, caritahon Bapa ma jo contoh, misalna tingki meninjau proyek. Misalna nga posisi bos, nga godang anak buah, mangida, mengawasi dalam arti nga nangkin nga liat kepercayaan tu sude kan, masing-masing adong tugasna. Alai ro ma Bapa misalna tu sada proyek, asa diida nasida kepemimpinan ni Bapa, boha ma didokkon amang manang na dipatuduhon amang tu nasida, asa burju nasida? Bah, tinodo ma tong nasida sahat iba di proyek, parjolo do iba keliling jo. Oh. Mamarso angka barang-barang, angka kebersihan, angka dia, habis i ma nasida. Angka kerjaan nasida, naung salpu dia ma, naung selesai saminggu on, tarlong i ma rupani kan. Habis i, molo adong angka masyarakat barang marbolongan antong, nigor nasida, unang songon i, selain i da, roha ingkon bersih ma huida, unang adong na angka marbolongan angka barang-barang. Ai do, memang na marproyek on pe, ingkon na dok do iba, molo marbolongan do di proyek i sude angka barang i, ndang mungkin boi maju iba tong. Ingkon tong do ingkon na dok sude barang-barang angka na i. Misalna, bolong labang ndang dipapungu. Olo, ndang dipapungu. Simin marbolongan tong ndang dipapungu. Hemat ma tong ate. Ingkon hemat do tong. Jala ingkon botul-botul do diradoti di proyek, asa boi kemajuan na marproyek on. Oke. Adong do Bapa ungkap songon on, hubahas Indonesia jo parjolo. Kesuksesan hidup itu bukan hanya karir, jadi keluarga juga. Molo di bahasa Batak on, di bahasa Batak on, keberhasilan i ndang na holan na tarida i, manang na hamoraon i, alai dohot do keluarga. Hubege sandiri, amang sosok orang tua na mangarangkul keluarga. Sude do diradoti amang keluarga, bukan hanya anak-anak. Angka anggi pe, iboto pe, angka bere pe. Memang i do tona ni natuatua i tong, tong porami da bah. Ingkon tetap di bagasan dame, di bagasan holong, pasada roha, i do. Jadi sude angka adeadekhon pe sude, tetap do sian i haholongan angka lae. Manang aha na porlu angka adikta mulai sian nomor tolu, sian sikolana, sahat tu ahana, tong do niradotan sude. Alana natuatua i da bah, hatop do meninggal. Taon 24, meninggal natuatua i. Tinggal mamak ma, alai anggo mamak memang ganjang do umurna. Sahat do, sahat tu 80 hurang. Nah, 79 lobi ma. Jadi, Bapa nuaeng kan dibalas Debata, holan piga ari nai nama 80 taon ma. 80 taon. Olo. Ba, dibalas Debata ma sampe 90 sampe 100 taon. Bapa kan? Aha do pesan ni Bapa tu sude keluarga, anak-anak? Terus tontu kan nangkin rasa syukur didokkon Bapa kan? Iya. Aha do na di benak ni Bapa di umur 80 taon on? Anggo au sabotulna anggo na paling hutonahon tu angka dangkon, ndang tu dia angka pinompar ni angka anggingkon pe, ba tetap na marsada ni roha nasida di bagasan holong i. Anjo masing-masing unang masiahaan nasida. Tetap di bagasan dame dohot di bagasan holong sude angka pergaulanna dohot di sude angka usahana. Kan pengalaman godang Bapa kan, nung keluarga, molo kakak adik kandung biasana boi dope saling merangkul. Alai nung keluarga masing-masing, istri pe, inantana pe kan mempengaruhi do. Boha do asa tetap trik ma manang na kiat sian Bapa asa boi marsada, jala boha do carana ingkon papunguon do hita markeluarga itu. Sala nggo cara tong kadang-kadang marpungu ma, pinasingok-singok ma nasida, ingkon di bagasan dame, di bagasan holong. Na penting bersukacita hita di ngolunta on ninna tong kan. Mengucap syukur. Oke. Sada nai ma sungkun-sungkun tu Bapa. Agak ganjang sungkun-sungkun on. Sebagai orang tua, ompung, baru angka pengalaman ni Bapa kan nunga ganjang 80 taon. Nunga godang mangallang sirap molo di hita parhumbang mandok. Aha ma hira kesimpulan ni Bapa mandalani ngolu-ngolu on? Barangkali on pe sahat tu godang na liat kan, ba asa unang adong putus asa, asa berpengharapan, asa terus kerja keras. I do sebetulnya kerja keras, tetap mengucap syukur tu Tuhan i, manang aha pe na pinasahatna. I do nomor sada sebetulnya. Kerja keras, giat, ba radoti do tong. Molo istilah Batak radoti. Molo radoton atas songon dia ma? Ba radoton tong molo na niula, ingkon niradotan do, radoton dalam arti kata, Ingkon pinareso do sude. Oke. Olo, anak-anak. Menyeluruh ma sude, ingkon di binoto ate. Olo. Taringot tu keluarga, i ma na nidok on masihaholongan ma nomor sada. Padao ma angka songon hata Batak i, teal, ate, ela. Dohot hosom. Oh, dohot hosom. Dipadao ma sian keluarga nian i margogo i. Asa tetap puasan holong. Oke ma Bapa, mauliate ma tingki ni Bapa, nga dilean Bapa tu hami Suara Tapian mangkatai. Mauliate.